Reprezentante governu husu ba povu Baucau kria unidade iha ámbitu komemorasaun proklamasaun independénsia ba dala 50. Iha ámbitu komemorasaun aniversáriu loron 28 fulan Novembru, proklamasaun independénsia unilaterál ba dala 50 iha munisípiu Baucau, reprezentante nonu governu liuhusi Ministra Edukasaun enkoraja povu Baucau atu nafatin kria unidade hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Hafoin remata isar bandeira, Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hateten, xave ba dezenvolvimentu maka ema hotu presiza kria pás no unidade, halo komunikasaun di'ak ho entidades hotu, hodi hatutan luta na'in sira-nia obra. Katak pás, unidade, servisu hamutuk, iha komunikasaun di'ak, ne'e mak importante liu. Atu nune'e ita-nia dezenvolvimentu ne'e bele la'o ho di'ak. Presiza tebetebes mak ita servisu hamutuk no iha unidade. Ida-ne'e mak ha'u hanoin sai xave, ha'u hanoin PAM konkorda ho ha'u katak ida-ne'e sai xave importante ba ita, atu fó liman ba malu, hasees ita-nia diferensa sira hotu, ita-nia hanoin ida de'it katak ita hotu-hotu ne'e mai ho hanoin ida de'it, ita hakat ba iha ita-nia luta na'in sira ne'ebé mak fó sira-nia vida, liuhusi sofrimentu oioin, juventude sira, kamada sosiál oioin mak kontribui ba iha luta ukun rasik an ida-ne'e. Agora ita sira-ne'e, ita-nia knaar atu preenxe ukun rasik an ida-ne'e liuhusi ita ida-idak nia servisu. Veteranu Agostinho Belo Maun Nixon hateten, tinan 50 ba kotuk governasaun Timor-Leste hahú husi primeiru to'o nonu governu nia estrutura boot tebes, hodi afeta ba roda ekonomia no dezenvolvimentu to'o iha área remotas. Entrevista, se 50 anos ba kotuk, governu sé de'it maka husi primeiru governu konstitusionál to'o mai nonu governu konstitusionál, ninia estrutura ne'e boot la halimar. Boot afeta ba roda dezenvolvimentu iha suku, iha aldeias, assim também iha postus administrativus, mezmu konsellu iha munisípiu, porque munisípiu em si ita haree segunda sidade ba ita-nia kapitál Dili, Timor-Leste, mas haree ita-nia sira, ita-nia be sira. Ezemplu simples ida. Estrada sira-ne'e ita hotu sira. Señores jornalistas, haree, haree besik liu, saida mak ita sente ida-ne'e. Tuir observasaun jornalista nota katak partisipasaun komunidade no veteranu sira menus, tanba kada postu administrativu mós realiza serimónia komemorasaun proklamasaun independénsia ba dala 50. Entretantu, orsamentu ne'ebé prevee ba aniversáriu loron 28 fulan Novembru proklamasaun independénsia unilaterál ba dala 50 tinan ne'e iha Baucau hamutuk rihun 3 resin. Feliciano Venâncio Belo, GMN.